Well a chuirde a thug má cuairt bhíolann íochar in ngé an Cúla4 agus bhláis má cud gan na míosannaí a bhí fála man sin mar a ecann sib tíbhíorcham, bhain material as an stéig, na glásairí, na fátaí agus an mar bhilseog bhí cácha agus óachtar am. Inis tá mise go le ligean ar mhéin gur túrisgur bhí maithéin agus an sin go le Léirmheas a scríobh an méid i dtime. Inis nuair a tú scríobh Léirmheas Bia catú cuoinú coppla rud. Na bíanaí éagsúla a bhláis tú, i gceocht, blas agus ceach gur féad le taingeamh nó mítheangeamh i léirú. Inis tosa má leis an stéig mar sin, hang an stéig go mórlam. Inis ba ceanna trin sin, T-H-A-I-T-I-N, sin bríthir in san amsir cháte, mar sin ní mar rá go daingin shalom, tá mar rá hahan shalom. Agus a rís tá an H le clostal níos múna an tín sin tá tí ciún. Hahan an stéig go mórlam. Go, G-O, mór, O, M-O for the R. Hahan an stéig go mórlam. Bhí sé britse i gceart. V, B, H agus I fada. Bhí sé, nád in dermad ar a bhada sin, bhí sé britse i gceart. G-C, E-A-R-T agus Lánstad. Nis ní mór an dúlam sna fátaí. Ní, N-I fada. Rá, móran, M-O fada, R, A fada, N, dúl, D, U fada, I, L. Sna fátaí. Agus inseoma chuoib cin fá inis. Mar, bhí siad rochrua agus bhí. B-H-I fada, siad ró inis turfuí daran seo, H ró, chuirtar sébhú chrua, mar sin de C-H-R-U agus A. Inis bhí na glásairí an bhlasta, mar sin tá go leis sin scíobh síos. Bhí ceanna trídís mar gur Ábhar nua atá gceist, bhí B-H-I fada, na glásairí, A, glásairí, G, U, A, S, A, I. Glásairí. Bhí na glásairí an bhlasta. Agus i rís, má bhreanann sib go cuairm chun seo, bhacail an bhlasta, tá sé cos leis seo húsan seo, róchrua, tá sébhú a gceist. Bhí na glásairí an bhlasta. Agus bhí siad deas brisk. Bhí siad S-I-A-D, bhí siad deas brisk. Go háling. Agus inis camúid cuoinú an bhilseo go bhí am. Inis ní an cácha seo rómhillis mar sin scríobh mar sin, ní, N-I fada, ní rá, R-A-I-B-H, an cácha, C, A fada, C, A. Ró, R-O fada, M-H, i rís tá H an seo, cin fá, marall bhacail ró ribhe, rómhillis agus róchrua. Tíreach mar chéile. Ní ran cácha rómhillis agus tá má cuoinú an tuachtar agus bhí an tuachtar. Bhí an tuachtar deas uair. D-E-A-S-U fada R. A sin ráte cheapan céin go mbeadh uachtaróta beganí ní seise leis mar sin scríobh mar sin. Ach, A-C-H, ach, bheach, uachtaróta,
R-E-O-I-T-E, Uachtaróite, níos, fearr, leis. Agus lán stad. Inis sinna mo léirmheas sa Scríbhneoireacht. Cuoine is féidir líb sin rud céanna na smáile, is féidir líb cuoinú ar na bíonna éagsúla, éigeacht, blas agus cecha gur féidir líb taingeamh nó mítheangeamh a léirú.